O texto bíblico de hoxe é Lucas capítulo 4, versículos de 1 a 13. São as tentações de Jesus no deserto. O diabo tenta a Jesus de tres maneiras. Primeira, a través dos bens materiais representados no pan. Jesus estaba con fome, porque estaba jejuando 40 días no deserto, e o diabo diz que pode converter as pedras en pan. Unha tentación moito forte. Jesus rexeita esa tentación. En segundo lugar, o diabo leva a Jesús a un lugar moito alto e lle oferece todos os reinos do mundo. É a tentación do poder. Jesús tamén a rexeita. E finalmente, a tentación do éxito, do recoñecimento social. O diabo leva a Jesús na parte máis alta do templo de Jerusalén e lle diz que pode jogarse porque os anxos van recollerlo. Jesús tamén rexeita esta tentación da fama, do éxito, do recoñecimento social. As tentacións forman parte de nosa vida, como formaron parte da vida de Jesús. En este proceso de conversión que queremos viver na Cuaresma, non van faltar tentacións. As tentacións están representadas en estas tres que acabo de descrever, porén ten outras. Todas aquelas tentacións que nos afastan de Deus, que nos levan a enxer noso ego, a engordar noso ego, a colocarnos nós no centro do mundo. Todas as tentacións son ofertas de felicidades, ofertas enganosas, porque na realidade o que oferecen nas tentacións, o que oferecen as tentacións é falso. As tentacións oferecen unha felicidade aparente, ficticia, unha felicidade externa. Normalmente as tentacións acontecen porque nos sentimos incompletos. Parece que nos falta algo para sermos felices. Pode ser diñeiro, pode ser estatus, pode ser poder, pode ser éxito. Na verdade, tudo o que nós precisamos está dentro de nós, non fora. Non somos persoas incompletas que precisen ser completadas con bens exteriores, con coisas exteriores. Pelo contrario, somos persoas completas. Deus nos fez ben. Entón, por que a xente ten sempre esta necesidade de máis? Como si estivésemos incompletos e nos faltase algunha coisa. Tal vez porque non estamos conectados con noso interior. A tentación acontece principalmente cuando estamos distraídos, cuando estamos desconectados de nós mesmos. E aí pensamos que a felicidade vai vir de fora, cuando na realidade tudo está dentro de nós. Si queremos vencer todas as tentacións que aparezan en nosa vida, temos que voltar ao noso interior para recoñecer que somos persoas completas, que Deus nos fez ben, que tudo está dentro de nós e que, por tanto, non precisamos nada externo para sermos felices. Como chegar a esta convicción, a esta seguranza? A través da oración. Así como Jesús no texto de hoxe rexeitou as tentacións sempre voltando á palabra de Deus e colocando a Deus contra esas tentacións, nós podemos facer a mesma coisa. Si durante este tempo de Cuaresma aprofundamos na oración, no encontro con Deus, aí experimentaremos que Deus está dentro de nós. E como falou Santa Teresa de Ávila, quen ten a Deus non precisa máis nada. Só Deus basta. Para vencer as tentações, volta ao teu interior. Aí está Deus, Ele te preenche totalmente. Você não precisa de tudo isso que o mundo te oferece para ser feliz. Lutemos contra esas tentações que no fundo, quando caímos nela, nos deixan insatisfeitos. Voltemos sempre ao noso interior e aí podemos encontrar a paz, podemos encontrar a armonía, podemos encontrar a segurança que ás veces procuramos fora. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.